Sekarang. Iya. Eh. Lo jangan deket-deket sama gua, ntar gua dikira anak kecil juga. Eh. Kabar buruk apa kabar baik? Ih, kabar buruk, kabar baik. Ini anak mulutnya kayak SMS. Wah, terus lu sih berisik. Ai kagak takut. Hitung-hitung kayak nyari jodoh. Ini ai jualan apel. Neng mau beli nggak? Apelnya manis kayak nenek. Tapi kagak punya duit. Ma, ayo bayar pakai daun ah, banyak. Petikin nih sekarang. Ya udah deh, cu, ini murah kok ya. Ya udah deh, Ma. Tapi gratis ya. Ya, jangan gitu dong, toh buat ongkos pulang apa? Ah, kagak tahu. Yang penting gratis. Ya, Nek. Nenek baik deh, nenek cantik deh. Boleh nggak? Boleh, ceritanya gue mau bunuh dia. Gimana sih? Boleh. Boleh, boleh. Boleh kagak penonton? Boleh kagak? Bagi-bagi honor nggak nih? Biar makan dong Ya udah deh. apelnya. Makasih ya, Nek. Nah kan, dia teliping dah tuh, ajeb-ajeb dah tuh. Ayo. Ribet jadi pangeran, jalan-jalan ke hutan banyak penggemar. Tadi gorila minta tanda tangan. Wah, tumpukan apaan nih? Kayak kuburan orang Tiongkok. Wah, dari bodinya kayak cewek nih. Wah, montok juga kayak bak mak gua. Oh, ada apel di tangan dia pingsan. Dia makan apel keracunan, biasa makan gohok, makan apel sih lo. Mumpung kagak ada orang, gue cipok ah. Udah. Cipok udah gua tonjok nih. Lu lagi pingsan. Gua lupa. Eh, bapak pakai ngomong. Udah 4 hari nyumin monyet mulu. Tukang sekuteng cengar-cengir aja lo. Eh. Hei, apa yang kamu lakukan? Aku tidak melakukan apa-apa, bulldozer. Punya Tuan Putri. Hah? Wah. Wah. Sini lo. Lo kalau abang lagi kerja lo jangan ngikut-ngikut. Ya apaan sih? Kecapan. Gua lagi di sini, lo adek gua kan pipi kita sama. Kayak liliput enak aja, amit-amit dah. Wah, dibilang adek gua amit-amit, anak kecil aja ogah. Lo ngapain, eh? Kecebong semuanya lu pada ngapain di sini? Pastinya lo mau nanya, lu lagi ngapain di sini? Gua lagi mau nyium ini. Kenapa kalau gua cium dia? Kagak boleh. Teganya, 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 teganya. Cucunya Meggy Z pakai kesini. Ini siapa? Bukan gue yang ngeracunin. Kalau nyangka gue yang ngeracunin? Hah? Kita aja belum tahu yang ngeracunin siapa. Ya kenapa ngeracun? Sekarang. Iya. Eh. Lo jangan deket-deket sama gue. Ntar gue dikira anak kecil juga. Eh. Kabar buruk apa kabar baik? Ih, kabar buruk, kabar baik. Ini anak mulutnya kayak SMS. Wah, terus lu sih berisik gemblongnya, Bang. Putri udah bangun. Kirain Putri diracunin. Iya. Ya, Putri beler. Neng, mabok angkot. Putri, biar katanya lu kayak gimana sama gue. Sepertinya begitu aku menatap dirimu. Sepertinya aku langsung jatuh cinta padamu. Hah? Jatuh cinta? Penonton. Punya pantun nih. Makan jamu di Purwakarta. Baru ketemu di jatuh cinta. Daripada lu tinggal di hutan, gimana kalau lu tinggal aja di istana aye? Di sono enak lu didandanin. Ntar udah didandanin, dimandiin. Abis dimandiin, dikubur dah. Gak mau, dia tuh bau. Ini anak dari kecil ngomongnya bau aja, bau aja. Mandinya pakai air aja. Ah, Encu. Ayo bosen kalau lu tinggal di hutan mulu. Iya, kita bete. Abis makannya banyak sih. Hah? Makannya banyak. Iya. Pantes gajah pada kurus. Gini. Ayo udah deh. Kita sana. Lo rame-rame di belakang gue. Ceritanya kita pengantin. Nah, lu bawaannya. Ayo. Ayo. Kelamaan, gue mau dialog. Duh, diam. Kok diem? Kagak boleh ikut-ikutan ratu. Jangan ditolongin aja galak. Sekarang Putri Salju udah dead. Berarti kagak ada lagi yang nyanyiin kecantikan gue. Bentar, Ratu, bentar. Penonton, ayo punya pantun. Mulek batu di atas cobek. Ada ratu, keteknya sobek. Diam, diam. Ketahuan. Luna saya. Pantesan. Kemarin minta tolong sama Ae cuma dikasih hadiahnya ditraktir bubur ayam. Bajunya aja sobek-sobek. Belum lunas kemarin. Ini belum lunas. Ini perasaan kalau di cerita Putri Salju ratu yang berkuasa dah. Gimana nih Ratu? Pokoknya saya mau imbalannya sekarang nih. Tadi kan janjinya mau dikasih sawah, rumah, TV. Terus apa tadi? Iya, iPod. iya, sabar ya, sabar ya. Ntar dulu, lo kesannya kagak percaya bener sama gue. Takut gue kabur. Ya iyalah nggak percaya. Tampang Ratu sama tampang copet sama. Sekalian aja, sekalian tampang perampok, tampang bandit. Bukan Ae yang ngomong loh. Tapi oke lah kalau Ratu maksa. Mbak Duk, tahu nggak? Selama ayah kerja di sini ya, ayah kagak pernah tuh yang namanya digaji sama Ratu. Tapi jangan disobek-sobek dong baju. Makan aja ya mesti bagi dua sama buaya piaranya dia. Hah? Buset. Bener-bener. Tunggu. Baru sekarang kuda Nil piara buaya. Emang bener Ratu kayak gitu? Iya, kita aja lebaran kagak boleh mudik. Kalau mudik sungai sot. Jaga tuh rahang lu ya, jaga. Udah untung gue nyuruh lu tinggal di istana, pakai minta digaji. Ih, melunjak. Hati bibir tumpah. Itu rencana lo ya, pura-pura ngasih gratisan gue apel. Tahu-taunya gue mau diracunin sama lo pada ya. Jangan salahin dia. Lu sih doyan yang gratisan. Putri Salju, kenapa bawa gua kesemek kesini? Gua kesemek datang ke sini pengen cari Putri Gemblong. Sampai Putri Gemblong. Langsung pada ngeliat gitu. Bang, Pakai nyariin lagi. Lu kadal. Abang cumi-cumi. Abang salah ya, Bang? Wah. Lu jangan nyamperin gua. Telur kodok tempatnya di sana ya. Gua datang ke sini mau nuntut balas. Ini siapa yang bertanggung jawab sampai calon istri gue yang montok ini sampai pingsan di tengah hutan. Sekarang lu tahu hukumannya atas perbuatan itu, hah? Oh. Ada yang berani ngukum gua. So ngukum lagi. Lu kagak tahu pan yang buat hukuman tuh gua. Ini Bapak Bantet. Apa kue Makanan lagi. Gua mau tanya sama lu. Jadi yang ini skenario ini siapa yang bikinnya sampai dia keracunan? Ya, Ratu kok ke situ saya juga ikutan deh. Siapa ya? Charlie Angel. 1, 2, 3, 4. Ikutan. Kalau tahu begitu, tiap hari aja yang lawannya injek-injek aja. Gimana kalau kita mikirin bulan madu kita? Yaudah, Nyak, cepetan, Nyak. Nggak sabaran banget loh. Penonton. Gimana ceritanya, seru kagak? Lo pantengin terus ya, Nio Lenong Bocah di Global TV, oke?